Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 5 Disembor 2024, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrut. Bosór fura zagói, añárar hamor hísab no óiye. Bosór fura zagói, añárar hamor hísab no óiye. Din bodin faida hísab goríyore tuli faronne. Bormaye gorér, Moge gorér, añára dunúa ducmon. Ítarattú añára keéngorí basiyum en hoddé cis ekkán alok asé. Añára keéngorí añárar hók adai goríyum hoddé cis yián alok asé. Eddinot zodi tuñí hom se hom 50 zon manúic lof faile, ek hom 50 zon, 100 zon manúic lof faile, ekzon hom 100 zon dúkabas lof faiba. Hozon? Uggúa manúic gom lof faiba de, íba hazot no za. 99 zon tuáñttu faida goróinna, tuáñre faida doinna no. Tuáñttu faida goróinna. Honó holo kucúle. Duniyai kiyé duniyai yíanot basi no faribó de yían hoiyó fare. Yar baade no manúice hamín goré. Basi no faribó de yían buzé de 50 bosór farai gilé goi, 60 bosór farai gilé goi, íbaye hoi fare de añí basi no fariyum. Lekin ziíne koumi ham gorér íbaye 60 bosór baade uddá no buzé. 60 bosór baade uddá híbattu buzí ar no aiyé, hoó de ki yían ham añár átot táa foribó de, yían añár ham. Aññí buzí de Arkanor zobinor ham. Aij foijjonto kemor mazé gura, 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 gura gurup bañdódde, bañdédde, 10 zon, háñt zon, 15 zon, 20 zon, 50 zon. Ya uggúa mazir fóti, ya duwá mazir fóti, noóile uggúa said mazi, uggúa said mazi, uggúa bor mazi, endilla. Uggúa mazir andare 20-30 házar manúic asé, 20-30 házar manúic asé de híinoré loiyóre tui uggúa gundha. Na Allaré sinós, na Rosuloré sinós, na Kuran sinós, na duniyai sinós, na dec sinós, na beçi fuain sinós. Haram man baade. Dukula hale sinós de haram man. Tui zeéttulotta goddari cúru goijjós, héttulotta tui haramor mazé. Aijjó uddá tuáñra gura gura tuinna, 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 tuinna. Tuáñra híin loi gori boi decót zaiba de. Tuáñrar hotáttu am decóitta maincór sega aiyé né? Tuáñrar hotáttu 10 zon, fañs zon, háñt zon, sair zon manúic loiyóre tuáñra uggúa boi táikko. Honikiyottú 20 zon asé de dóro, honikiye uggúa fulic sino, yíñot asé de híba. Honikiye yáttu ar uggúa dhoóñjja mikká uggúa fulic sino. Noóile geramor bútore uggúa duwá manúic sino. Ei mamala híin loi tuñí duwá bonduk átot loi, sairgúa fañsgúa fua gundha átot loi boóriyo. Tarare kiccú kiccú thiañ dile, dabulu wagulu wagaira wagaira te thiañ faiyó no fo, honikiyottú loiyó no fo, kiccú thiañ dile, ítara tuáñlla ham gorér, thiañ gorér.